January tini Valentine's Day eba hamjakmani sal hwnwi palaijagwi phaio. O hamjakmani sal bisi burum burumno palaijagwi phaio, phiyaba o salono belaino kirima singcha kha yokjaknai koktwma thanai bisiba swkango nukjakmani. 2019 bisini 14 February eba 14 salmari eba hamjakmani sal tei Valentine's Day o Pulwama attack wngmani. Pulwama attack o kwbangma desh mwrwknai ha mwrwknairok langma chokha. O Pulwama attack no tabukbo pogwi maya kho hasteni lukurok. Tabukbo muitu manwino tongo Pulwama attack o thwi thangjakrokni mwkhang tabukbo nukjagwino tongo. Pulwama attack o thwinairokno borom yapharwi borokno muitu khlaiwi Pradesh Congress ni bwkhaktwi borom yapharlaikha Congress Bhavan-o chati kwthar mwswngwi. Tripura প্রদেশ কংগ্রেস কমিটির উদ্যোগে আজকে এই স্মরণ সভা অনুষ্ঠিত হয়। মোমবাতি জ্বালিয়ে আমরা বীর সেনানীর প্রতি আমরা শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করি। 2019 সালের 14 ফেব্রুয়ারি কাশ্মীরের পুলওয়ামাতে আমাদের দেশের সিআরপিএফের 44 জন, সরকারিভাবে 44 জন সৈনিক সেদিন আততায়ীর বিস্ফোরণে নিহত হয়েছিলেন এবং বেসরকারিভাবে প্রায় 70 জন সিআরপিএফ জওয়ান সেদিন নিহত হয়েছিলেন। কাজেই ওনাদের আত্মার সদ্গতি কামনা করে আমরা আজকে এই বীর সেনাদের প্রতি শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করছি, মোমবাতি জ্বালিয়ে আমরা শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করছি। আমার নাম নিরঞ্জন দাস, ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস কমিটির সদস্য। আমি এসসি চেয়ারম্যান, ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস কমিটি।